A lubi delegáča, lubi hošťo, działałość Związkowego Przedsiębiorstwa Domowiny złożyła się na ćežišťové narawki, kiedy są od delegatów 14. Unie zhromaždizny z działałymi smiernicami schwalili. Wolne gremi, prezidi a fachowe wubierki są so viac 100 kruć k uradžovaniam zešli. Jednotliwe ćežišća objednajú so v fachowych dziełowych wubierkach Związkowego Przedsiębiorstwa ze zaprzyjęciem dalszych fachowców a osobów, ki so do tutych połowachu. Wubierki same dojednajú so na prioritne nadawki a spytajú tute w planowanej czasowej dobie nadziewać a spełnić. Zasadnie możemy zwieścić, że są wszystkie dziełowe wubierki prawidłownie a zamiernie działali, że da so na liczbie uradżaniu konstantować. Rezultaty dzieła są przyjściem rozdzielne, wszak są też nadawki a temy po objemie nie przyjemne. Sme prosili předsedu wubierków o swojskie rozprawy, so byśmy wdzięcniejsi rozprawy nadrobniejsze o rezultatach dzieła zonili a rozprawiać mogli. Spoczatnie były przedwidziane, że każdy wubierk sam swoją rozprawę przedniesie. Czasowych przyczyn dla sme so rozsudzili, że zimanu rozprawę Związkowego Przedsiębiorstwa przedseda przedniesie, a że my tu niektóre nadrobności nie naspomnimy. Słyszy, że tu już rozpraw dziełowym nadawkam. Kubułanskie nadawki. Kubułanski wubierk je swoje dzieło po 14. zhromaždizny na ćežišća usmierzył, a so 10 kruć k uradžovaniam skadžował. Posiedzenie odmiewachu so w Koczebusu, Wojerecach, Slepom a w Budyšinie, kajž też we wszelakich kubułanskich instytucjach. So bychu so członowie mogli o działałości tych instytucji informować, by na przykład w Serbskiej Fachowej Szuli za Socjalną Pedagogiku w Budyšinie działalnicze za serbskie kubańskie używanie ABC w Koczebusu, Serbska Srednja Szula Slepo, internat Serbskiego Gimnazja w Budyšinie, Szula za delnoserbską rzecz a kulturę w Koczebusu. Jako jeden z prvních nadawków dyskutowali so idea kubańskiej aliance w Zakskiej po przykładzie Braniborskiej kubańskiej sycie. W tym związku raje się też stejšćo k folktowej koncepcji ważną rolę. Stejšćo bo Związkowemu Przedsiębiorstwu z czasem przepodate, idea aliance pak nie była dodyskutowana. Po opycie Serbskiej Fachowej Szuli za Socjalną Pedagogiku w Budyšinie nastorčichu członowie wubierka wiacer aktywity k zaručeniu kubańskiego dorosta w zhromadnie ze Serbskiej Rady przy Sakskim krajnym Sejmie, któraż maja wieść k nowemu riadowaniu numerusa klauzusa za serbsko-rycznych pożadarjów. W żajszym lecie nacisnął list na Braniborskie Knieżerstwo za kupowanie młodzinu a sport z prostого zachowania dzieła smierniczo ABC, dzieła miestnu w ABC, któryż podpisał przedseda Domowiny a przedsedka Serbskiego Szulskiego Towarstwa. Konsekwencja lista a další aktivity ze stron Serbskiej Rady przy Braniborskim krajnym Sejmie a jednotliwych politykarów była pozytywna, w obim dziełach miestnobu za szulskie leto 2010 jednać łopkowane. Dalszy nadawk wubierka będzie zdziałać nacisk ryczno-politycznej strategii domowiny. W tym związku jest synopsa nadziałała, któraż je przelatka o aktywitach k spiechowaniu serbskiej rzeczy od Hornej aż do Dolnej Łużycy. Synopsa ma być dynamiczny instrument, który chodzi so stajne wudospełniać. Mianowane aktywity są riadowane po programatycznych obwójkach, na przykład Witaj projekt, szulstwo, zjawne żywienie, nabożne żywienie, umiejstwo a kultura, połowanskie żywienie a turyzm. A skutkowacych aktorach, towarstwa, instytucje, ministerstwa a zjawne zajadniszcza a jednotliwcy. Na przeriadowaniu synopsy pod aspektem wuknienia znaczenia żywienia, lebenslanges Lernen, wuknienia od Czeszenka k starcy, co jeszcze dzieła. W związku z procesem strukturnych reformów jest kubański wubierk rozestają z koncepcją dziełowej skupiny Hajene Recze, a k tej koncepcji w januaru Związkowe Przedsiębiorstwo przedpołożył swoje stejšćo. Lezromadna pozycja skłajena od Związkowego Przedsiębiorstwa. Na wszystkich uradžovaniach mieje ważne miestna informacja o należnościach szulstwa z Hornej a Dolnej Łużycy. Te informacje są so jako jaraz pomożne za zhromadne dzieło a miestne dorozumienie pokazali. Bilancują dziełowe smiernice możemy k sledowacim dybkam dalej uprawić. Sprejniom,
Wabenie za dwurečne kubovanie namaka tam svoje hranice, když pobrachuje srbsko-rečne kubovarky za utvorenie dalších vítaj skupinov. Tuto hranice sme v zajších letách v Braniborskej a v Zakskej jasne začúvali. Tohle je sa nadžíval přeľad o potrebe kubovarkov a kubárjov v přírodných letách a odpovedné kubovanišťa, kajdež politické instance sú sa o zvieštenej potrebe informovali. A čunež tu chvíľu problém kubovarského dorožstva ešte nie je rozriesané, môžeme pak so nad přibieracím zájmom starších vítaj deti za srbštinu zveseliť. S tým so opetaja odpovedné rečné kurzy. Druhá. Dotálne možnosti sobu vyraďovať o další výuči v obliku šulstva, obľadujať voného kubovanského úbierka ako fundament, na ktorom smeli so dále vo intenzívne obvývovanie našich srbských kubovanských náležnosťov pracovať. Také máme miest druhým v Zakskej kubovanskej agentúre, Srbskej kubovanským institúte, dživanišťu za srbské kubovanské využívanie ABC v Kočebusu, všelakých ministerstvách, kde srbské sobožovačovia skutkujú. Na tuto miestne má sa tiež uzbiniť, že sú naši srbské zaposlanci v parlamentách, kmenské raditeľe a viesnanosťa srbské tovarstva, kajž tiež členovia srbských radov v Zakskej a Braniborskej úspešne známi vo další postup na polu kubovania a připoznača srbské reče v zjavnosti pracovali a zasadili. To odvešťuje sa tiež v zhromadnom ubežovanú srbské reči přikylná gmena, ki sa v aprílu zakončí a uhodnotí. Tež evaluácia zariadovanie 2+ koncepty v septembru minulého leta je dopokázalo, že derby sa netko plán konkrétnych nápravov zdieľať. Když veže k tému, že hodí sa tutun koncept ako zviazovať sa od Zakského kniežastva predpoložiť alebo cejmika schváliť. Otevrená je v tutem zvisku zjavná konferenca, ki vysvetlí srbským a nemským starším konsekvence zamierneho dvu- a viacerečného kubovania. Tajka miała sa práve borze nakładać, predhať sa konceptu zejmików objedná a schváli. Za dalsze sledovanie ideou zjavného šulstva v zmysle škytaného menšiného šulstva s dalekosáhacimi možnosťami samopostajovania nebe čas a faluje po meneniu kubovanského úbierka tu chvíľne zaklad. Nehľadajú na to, nie sú rozmyslovania v tutem zvisku na koncu, téma ostane dále aktuálna. V Braniborskej miło sa vítaj učba a bilingovaná učba na najspiešnejšej juristice a kurikulárne tak připoznať a materiálne zavieštiť, že by sa mohli zvisovacie pedagogické nadavky v vysokej kvalite dále skviešť. Vítaj kubovanie, vyestovanie a přiniesie ľudia tam dobroúnožky, kde sa konsekventne po princípe jedna reč, jedna osoba dživa. Vítaj pestovanie a pestovárske vítaj skupiny, pak mieli sa dále skúčeť a vytvárať. Nadawk leží v stabilizácii obstajacích kubovanišťov, přebytovaniu stava, víta hýbania a sledovania aktuálnej fáze uviča, od uvičovej stabilizovanskej k rozšírenskej fáze. Na tutem základe mielo sa potom ďalšie postupovanie všetkých zamovitých naviazať. Druhá, kultúrne náležnosti. Všetky nadawky džových smiernicov v oblúku kultúrnych náležností sú sa v zjazkovom predsedstve a jeho džovom úbierku objednali a rozjímali. Na bytostnejší nadawk byše bojivo dosaháce budžet v novém finančnom zrečeniu záložil za srbský ľud. Zrečenie je sa sreč leta podpísalo bez toho, že je sa vo domovine užadaný zapis po vyrovnaní inflacijskej ráty obkričbolo. Na tutem základe je sa precizovala koncepcia, kýže Institút za kultúrnu infraštruktúru ze Zorelca v názime leta predpoložil. Doporučenia tuto koncepta nebehu tak presvedčivé a sledujomné, tak zo drbeše załoža za srbský ľud ďalšie dželové skupiny zasadžiť, ki sú na základe doporučenú koncepty predpoložili. Tež tuto behu z tému vyraďovaniu a vežehu k podpovednému príživu a na zhromadné stejišto zjazkového predsedstva. V celku drby sa zvieštiť, že je srbská profesionálna kultúra tak, kaž projektové spiechované lajskej kultúre v dalekej miere obmedzované na k dispozícii stojace sredky. Štož oznamenia, so nemôžeme do príchoda tukvilné štruktúry dále financovať až ďalžeť. To viete k tomu, so predpoloží a zakytova so nový koncept za profil srbského ľudového ansambla, iš je zjazkovo predsedstvo široko objednavo a v januáru zajšieho leta schválilo. Úskutky tutoho koncepta vedú k ďalším neplánovaným údavkám za odnamakania upovedených sobudžovateľov, što znova počežuje celkovný budžet záložby. V tutem zvisku má sa kritici nás spomniť, že sme zľudaní, že máme všetky trebné odnamakania v srbským ľudovom ansamble sami zviesť.
To počižuje ta założby. Ta drugie zarjadnickie strukturne zmiany stoja tak mianowane strukturne funkcje dyspozycji. Serbia takiemu funkcji żaden przystup nie mają. Też osobinska prostva předsedy domoviny na ministerského prezidentu Sakske knieza Tillicha był z odpokazaniem odmówiena. Nadają na budżet założby a nadalej stupace inflacijskie koszty mamy w lecie 2012 a 2013 dalsze skoczenia w instytucjach przewieźć. Nasi wiernicy instytucje są namówieni nic przed sobą ostać na status quo, ale swojskie namiety za zalutowania kosztów przynoszować. Bez takich rozsudów w przychodzie iżo nie pójdzie. Przychodne wiernictwo domowiny miło so iżo nitko na to nastajić, że ma nowe finansowe zryczenie obsahować inflacyjską ratu. Bez zamiennych konstruktywnych inicjatywów na politycznej równinie to nie pójdzie. Iżo długo żadana zmiana przyriadowania sobudziewaczeho założby do domowinskiego zajada w zmysle podpory za projektowe dzieło, tak mianowanych projektowych menedżerów, będzie so nitko skończenie też po doporuczeniu dziełowej skupiny założby zoprawdzić. Przykład pokaza, że są kulturno-polityczne procesy husto dość długo trające, predać so w praksi na dobre dzieło zoprawdzieja. Neliczone dyskusyjne wieczorki ze zamowitymi serbskimi instytucjami, z przedsedami towarstw a najszelakorszymi zastupierami politycznych a zajadnickich równin stata sme wiedli, zobychu so serbskie odpolady zoprawdzili a opkryćbowali. Tuta nezakończona dyskusja lemi mocy a kapacity w praktycznym dziele, což ma so w przychodzie zasadnie zmienić. Nastąpiony pucz reformów w serbskich profesjonalnych kulturnych instytucjach ma so prawie borzy zakończyć. Zobychu so też oczekування lajskiego umiejstwa nastupają podpiery instytucji spełnili. Celowe dojednania zamierów a gospodarska zamówitość za oficjalne używanie dyspozycji stojace sredko są też neparujemne mieritko za uspieszną bilancu. Kulturno-polityczny lobby dzieło ostanie dalej jedne z wolnych nadawków ciesznego zjazka, a ma so tuż w dziełach nadawka za przychodną dziełową dobu dalej odwyższować. Wusahovace narodne a międzynarodne projekty, kaž Międzynarodny Folklorny Festiwal Łužica 2009 a 2011 są odbyć kulturnych potencjał a zamożnością serbskich towarstw a instytucji. Takie wierzki organizować a przewieźć, kiedy wybudza międzynarodną kiedyśność na Łužicu. Nadrobności ke kulturnym projektom a przedewzaczam, ki su so w rozprawnickiej dobie zoprawdzili, uczytacie z rozprawy zariada. Trzecim, gospodarskie a infrastrukturne należności. Członek rubrika zjazkowe przedsiedztwa angażuje się na wiacerych polach gospodarstwa a turyzmu w zajmie Serbów. Zobychu so serbskie odpolady, w osobie serbsku rzecz nastupają, bole a bole przesadzili. Acz w obuku regionalnego planowania gminskich związków aby przy noweli Sakskiego Łužičového plana sme stajnie użadani, co tu tym specyfickim temam pozycjonować. W osobie uzbynić mają się uskutki spiechowania koncerna Vattenfall naprzeciw regionom, ki są bezpośrednie od wydobywania wula podrecheni, a to z letnym budżetem za dary, kiż mieli się na projektowej bazy za wyrównanie pocierpionej szkody zasadzić. Domowina wykonia przy tym noszerską funkcję, a zdobom kontrolną funkcję za prawe zasadzenie tutych sredków. Nadrobności uczytacie ze zajadnickiej rozprawy, respektywnie z odliczenia gospodarskiego plana. W osobie Zjazd serbskich remesników a przedewzacielów angażuje się prawidłowny przewieź za swoje członkostwo a dalszych zajemców zajadovania na polu dalekupowania, zetkawania a spiechowania kultury, równie tak jak politycznej wymiany. Ich ekskursje k partnerom w susodnym Ukraju a letuša jezba do Brysela są żywe dopoka za to, że są Serbia na strojowym gospodarskim wywyciu zajmowani. Te spiechowańskie towarstwo za serbski kulturny turyzm so do tych aktywitów zariaduje. Przy wykupowaniu młodego fachowego dorosta na wszelakorszych powołaniu zmieniamy w przychodzie wiacereczność dzień a większy uznam. W obwoku Euroregiona Nysa działamy zromadnie na certyfikacji kompetent 4 wymiana uczobników ze susjednych krajów zmieni dzień a większy uznam. Tokiż pobrachuje hižo netko we Łužice odpowiednie pożadania fachowego dorosta na wykupowanie. Nie smiemy pak zapaść dery wykupowanych a wypowołanych fachowców Serbów, gdyż nakrywnie zwonka Łužice skutkuje zase wroczowabić do Łužice a im odpowiednie miestna a socjalną wiastość w przychodzie poskyčić respektywnie przyprawić. Projekty, kaž przyjść roczo do Łužice,
Na kromie skadžovanky a druhé kontakty tovarstva PAUK te serbským fachovým dorostom sú práve pracovania v tutem zmysle. Tež divo na tutem polu lidma širokož domovinského členstva dotka súša všetkým tým, ki sa na tutem polu nesebične angažuja, veľký žak a připoznáče. Lidma štú je na vedomie zau, že sa džen a silnejšia serbské remiznica předozačilo na lokálnych a regionálnych vykách prezentuja, a to pod serbské korečku, čo je nemská zjavnosť džen a boli na vedomie bere. V lete 2005 je voľná zhromaždina domoviny nastúpa jej počal ke koncerny Vattenfall zmenu ve jej politice obzamknula. Na základe dopoznačov v boju o zdrženie rogova a s tým zviazanými juristickými porážkami sme pýtali puť, kač hodžalo sa ze situácie to najlepšie uzbytkovať. Když potrechené sídlišťa před odbakovaním vukovať nemôžeme, rezultát byše v lete 2007 vozevine zromadné stejišťo domovina a Vattenfall. Na to možné projekty spichovania serbskej reči a kultúry je mnoho na dobro Serbov uskutkovalo. Tak zmožníme tu chvíľne vyše 10 projektových miestnov v našich zariadách, ktoré ždievajú na všelakorých polách v našich tovarstvách a institúciách. Digitálny svojnik delnoserbskej reči v internete nebyli sa sredky Vattenfall navožovali. Ďalšie projekty namakáte ve vašich podložkách. Domovina ostane pri svojej zásade z odpokáza odbagrovanie serbských väzkov. Tuto očakovanie je v osobe do smiera parlamentov, kiž energiovú politiku obzantnú. Sme tiež přečivo užívanú brunicovej jame blízko Vochoc, ktorá švedže k odbagrovaniu serbských väzkov okolo Slepého. Jeli pak nemôžeme tomu zadžovať, podpierame kompaktné přesídlenie a vyrovnanie škodov za potrechené obydlerstvo. Vúndeme z toho, že Vattenfall nadal serbskú reč a kultúru spichuje. Očakujeme ďalej od Vattenfall ako narovnanie ďalšie spichovanie serbskej reči a kultúry. Obkriž bude odpolade ve Łužice ďalšie zemské poklady budobovať, mieli ze všeho spočatka na to dívať, že region a s tým tej serbská kultúra a reč z toho svoj Łužick zmije. Nové předsedstvo domoviny mielo dostať dženca nadavk, také jednania s kniežastvom aj Saksky a Braniborsky zahájiť. Štvrtom, nadávky v obuku z javnostného dživa. Zajšla vúna zhromaždina je obzamknula, že má domovina zamierne mnohostronské zjavnostné dživo ukoniť. A nudskovnú komunikáciu je s jazkovým predsedstvom, župami a tovarstvami každý zájadom polepšiť a skručiť. Tuto nadávk užada si odpovednú koncepciu, kiž je úbierk za zjavnostné dživo s jazkovému predsedstvu v načísky predpoložil a do zjavnej diskusie dal. V predpolu je k splnenú tuto nadávka so zjavným naprašovaním v diskusii nastočil, kiž je mila odmove členstva a ďalších zájemcov na načaté prašenia dať. Ve voľných úsledkách naprašovania sa sledovača očakovania z vyššichu. So má sa naša národná organizácia vo svojej krotko, sredžo a dlhodobnej perspektíve dorozumiť. Se od úzkej zhromadnosti členov a župách, tovarstvách a domovinských skupinách víziu svojho príhoda formulovať a ju zopravdiť. So má domovina rečnica Serbov ostať a so tiež v zjavnosti konsekventne a silnejšie ako tajka predstaviť. So má sa domovina silnejšia až dotal. Diskusiami s Serbami stajiť a do úmene názorneniu a stejišťu pozbudzovať a konflikty v svojich riadách udiskutovať. So má domovina v zjavnosti jednotne ustupovať a so má domovina na všelakoršie partnerstva hájiť. Napríklad Horná Łužica, Delná Łužica, katolscy Serbia, ewangelscy Serbia, konfesjonalnie związani Serbia, Niemcy a Serbia a nic naposled. Trebamy, všako nie sme na kupie živí, lobby a podpieru serbskej a nemskej zjavnosti, ale tiež ve osobe Slovenskim Ukraju. Naprašovania kreja sa s oporúčenými dživovej skupiny záložby, kiž predpoloží koncept za médiový dom. Tuto orientuje sa do príhoda na konsekventné a mnohostranské užívanie moderných médií a za to trebné investívne sredky. Nám je vedomé, že sú očakované na tutom polu v osobe mladej generácii nadmieru veľké a práve. Zopak na druhým boku již leta dlho trebné investívne sredky a košty za základné uhotovanie technického rázu pobrachuja. Na námiet úbierka za komunikáciu je zjazkovo predsedstvo obzamknulo, so zasadzuje sa za utvorenie jednotného rečného žurla, ki stají sa z javnosti za digitálnu kontrolu pravopisa a gramatiky v hornoserbštine a delnoserbštine, kaž za automatické přeložky do obeju rečov k dispozícii. One podpiera podpovedný projekt záložby za serbský ľud a doporúča pri tým totálne předživa zapšijeť. Záložbová rada
je w zasadzie zwolniwa. Tutun zamiar spiechować, oczekuje pak od dyrektora odpowiednią przedwołą, kiż upokaza trybność wysokoštrebnych kosztów a zaručenie tutych we oboku całkownego gospodarskiego plana. Je odwidzieć, że nie będzie tutun náročny projekt bez wabienia trzecich środków krótkodobnie realizowany. Komunikacja nie jest jeno zjawnostne dzieło, ale do niej służa w prvním rade návod naszej organizacji, mesobna informacja, długodobne usmierenie, domowiny do przychoda a wiele dalszych temów. Skrótka prajene, co to, co jest codzienny dzień pod managementem a návodom organizacji zrozumí. Ubieg za komunikację je w swoim koncepcie niektóre namety zastajał, tute są so miestem też w internecie a mediach wozjewili. Namowa na tute miestnie je tuż ospytowana, so mieli wszystkie żupy a towarstwa, kaž też jednotlivce, so znametowanymi doporučeniami komunikacijskiej koncepcji zabierać, je diskutować a odpowiednie mienienia, odmowy albo dotalne namety do zarjada domowiny posredkować. Chcemy do nazemy diskurs zakończyć a koncept w cyrku skłalić, żeby był ze zakładu za trybne polepszenie zjawnostnego dzieła w ludzkownej a wonkovnej komunikacji, kaž sme si to do Čežiščových nadawków zapisali. Piatom, dzieło z młodziną. Po 14. wojnie zgromadzizny jest to první raz utworil ubieg za młodzińskie dzieło. Ubieg obstojí tučasne 12 osobov, z nich je 10 z Hornej a 2 z Delnej Łužice. Miło so poradzić, że działają w ubiegu dalsi zastupują młodziny z Delnej Łužice sobu. Ubieg zetka so 6 razów. Przy tym odmiechu so uradzowane odmieniają na terytorium Hornej a Delnej Łužice. Dziełaość ubiegka koncentruje się głównie na prasie na obkada z młodzinu a problemy na polu dzieła z młodostnymi. Przy tym nadpadnie, że nie dawa żadne spokojace a show obszyjace przepytowanie młodzieńskich zajmów a przykilnością a analitycznego razu. K polepszeniu posłużbo je trzeba, że so przez odpowiedni naprašnik na wszelakorysze oczekування młodzieńskich cyrków zwieszcza a sycz partnerów natwarja. Z upisaniem noworiadowania młodzieńskiego mobilnego dzieła w okresu Budyšin widziały też ubiegownicy szansę silnić a utworzyć zajadnicze kapacity za szersze młodzieńskie dzieło w socjalnym rumie. 2. To dla podpierachu inicjatywy domovinského zajada a zjazkovo předsedstva se na upisaniu obdzielić a z dalszymi partnerami serbsko-specifické obsahy młodzieńskiego dzieła w swojskim množstwie wykonić moc. Požadanie na upisanie byše úspěšné, miestem je w obuku RCW instalowany młodzieński zariad, ki zapřija všetky miestna mobilného a młodzieńskiego dzieła, integrowany do existujących struktur zariada. Z nowymi úžadaniami mobilného młodzieńskiego dzieła są so především nowi přistajeni zabierali, ki zvukadzia z domicila Lipy w Smerdžacej, tute moderne dzieło na všelakoryších kubłanišćach młodzieńskich klubach z dalszymi partnerami zdokonieć. W tym związku mają so konkretnie przepodate zamiary a cele spełnić, ki so też ze stron okresa letnie ewaluują. Taki rozmach kapacitów w młodzieńskim dziele byše przed latami nepředstavomny. Wszystkim, ki su pomali tole zmištrować, słuša na tute miestne džak a připoznače. Nowe wyżadanie za młodych sobudźowaczy a zamówite będzie związane z kupowaniem dorosta za zamówite funkcje w narodnym dziele naszej organizacji. W związku z dyskusjami wokół doporuczenia dzieła skupin założby k strukturnym zmianom jest młodzieński ubieg własnego uprawu k możnym formam młodzieńskiego dzieła po cechu domowiny a rozszerzenie medialnych posłużbów w obłuku medialnego domu. Zima je może so zwieścić, młodzieński ubieg nie widzi jenoż mobilne młodzieńskie dzieło, ale całkowne dzieło z młodziny jako ważny stop za towarstwa po cechu domowiny. Natwa osobitego otrada za młodzieńskie dzieło je prawie smir, i się so w zaryadzie RCW zmożnił. Ubieg poskyča koncepcjonalny przydzieła kaž też fachowy przewod przy realizowaniu wszechobszyjacych posłużbów za serbską młodzinu. Nie widzi pak so jako garant za umocnienie domowiny. Tole może so jenoż przy bazy w żupach a towarstwach stać. Młodzina miała w przychodzie ważny stop towarstwo żywienia być, jej doby so aktywne obdzielenie a zaprzyjecie swojskich zajmów zmożnić. Za to mają so na dalsze nowe, respektywnie też wypróbowane formy młodzieńskiego dzieła nałożować. Dubi delegacja, czeszczyny przytomnika, iż przeco delnoserbski dziel naszej rozprawy będzie przednieść Piotr Petrik, mój zastupca za Dolną Łužicę.